Афганистанран совет ҫарӗсене илсе тухнӑранпа нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 27 ҫул ҫитет. Ҫавна май кашни хула-районта вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Ҫар мухтавӗн музейӗнче те вӑрҫӑ паттӑрӗсемпе ҫамрӑксем курнӑҫрӗҫ, иртнине аса илчӗҫ. Афган вӑрҫин хурлӑхне ниепле виҫепе те виҫсе ҫитереймӗн. Унӑн ахрӑмӗ паян та халӑх асӗнчен тухмасть. 10 ҫула пынӑ вӑрҫа 520 ытла пин совет салтакӗпе офицерӗ хутшӑннӑ. Ту хысакӗсемпе ҫеҫен хирте 15 000 ытла ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. 54 000 салтак йывӑр аманса, сусӑрланса юлнӑ. Пирӗн республикӑран та ҫак хаяр вӑрҫа пин-пин ҫамрӑк лекнӗ. 100 ытла салтак чӗррӗн таврӑнайман. Ӳт-пӳ е чун суранӗпе килекенсен йышӗ вара темиҫе пине ҫитет. Ҫак аманнӑ паттӑрсене пулӑшас тӗллевпе Шупашкарта «Доблесть» организаци йӗркеленнӗ те. Ҫав аманнисем, контузи илнисем, вӗсен вӑхӑт иртнӗ хыҫҫӑн, конечно, вӑл палӑрать нумайрах. Эпир пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр, пӗр-пӗрне манса каймастпӑр. 15 февральте эпир пӗрлех пухӑнатпӑр, унти вӑрҫӑра вилнӗ ҫемьесене сӗнетпӗр. Вара пӗрле пуҫтарӑнса аса илетпӗр эпир хамӑр мӗнле унта службӑра пулнине, хамӑрӑн унта пуҫӗсене хунӑ юлташсене. И кашни ҫул пирӗн ҫав пек пулсах пырать. Хӑйсен тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫланӑ кашни салтак ҫитӗнекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартать. Музея пуҫтарӑннисем шкул ачисемпе студентсене хӑйсен ҫамрӑклӑхӗ пирки каласа пачӗҫ, иртнине аса илчӗҫ. Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Дмитриева та шӑпа Афганистана илсе ҫитернӗ. Ҫамрӑк снайперӑн вӑрҫӑ нуши-тертне самай тӳсме тивнӗ. Йывӑр аманнӑ, икӗ ҫула яхӑн госпитальсем тӑрӑх ҫӳренӗ. Афганистан ӑна туслӑха упрама, пурнӑҫа хаклама вӗрентнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Олег Якимов.